In this world, sinful world, hardly a comfort can I find. Striving alone to face temptation's strong, where could I go but to the Lord? Oh, tell me, where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to save me in the end. Where could I go but to the Lord? Neighbors are kind, I love them, everyone. We get along in sweet accord. But when my soul needs manna from above, where could I go but to the Lord? Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to save me in the end. Where could I go but to the Lord? Life here is grand, with friends I love so dear. Comfort I get from God's one word. Yet when I face this chilling hand of death, where could I go but to the Lord? Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to save me in the end. Where could I go but to the Lord? Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to save me in the end. Where could I go but to the Lord? Where could I go but to the Lord? Amen. Tu sun a sermon pa thu a kimang mahmah hi na, a gol mahmahte a neu tawh kituai ding, a neute a gol tawh kituai ding a cih dan a maw. Topa thupha hi, lungdam ei le. Siam lua mate, i zakla tungtawn in ah Topa kiangah a pai lam kim a na zui tawntung dingin ah a sa siate hi ta leh a za mimal kim Topa thupha pia suk ta hen. Tun ah i hunte a ban a pai to ni in ah, la mah maw, la mah sa ni in ah, solo-te mah sam zel ni in ah, tua hong saksak, tua tun hong saksak dingin ah maw. Pasingte nupa, Pasingte nupa seh ni in ah, tua kalin sumpi donna nei ni in, sumpi hong donsak dingin ah, Nu Zam Nu le Nu Khawm Nu seh ni in ah, sumpi hong atsak dingin ah, ya i pi maw. Nu Tawng Sen hi le. Zani hong khak khin ci karaoke pen hong kisam hi Jesu a ci pen. Hong kisam hi Jesu a ci pen hi maw? A om na. Khat veivei leitung ka beh hang, hong mangngilh zel in, hong mangngilh zel in, hong taisan kha zel in. Nang tawh kigamla ka om ciang, khim zing meipi in hong tuam, ka kisapna in nong ompihna hi. Kong kisam hi Jesu, nong ompihna kisam hi. Na vangliatna, na minthanna, kei tung hong guan aw, nang lo in ka nunna tui dudang tak peuh in, gun gei kisuan singkung bangin ka nunna hong nosuak sak in maw. Minthanna hauhna ka deih man, nong itna thu le la, do man phawk man lo, lampial in vak thap zel in. Ahi hang nong it veve hi, nong nusiat tuan hi, ka thuak ding gimna nong thuaksak lai hi. Kong kisam hi Jesu, nong ompihna kisam hi. Na vangliatna, na minthanna, kei tung hong guan aw, nang lo in ka nunna, nunna tui dudang tak keu bangin, gun gei kisuan singkung bangin ka nunna hong sak hi. Sak in maw. Nong itna hi Jesu, nong ompihna kisam hi. Vangliatna, na minthanna, kei tung hong hangin ka nunna hong nopsuaksak in maw. Gun gei kisuan singkung bangin ka nunna hong nopsuaksak in maw. Ka nunna hong nopsuaksak in maw. Dem dek ta kei. Topa lungdam ung ei, zing hun sun hun nong zawhsak khit pen ah, nitak hun e vuai hun zong Topa aw, cidam takin hong zawhpih a, bek tham loin Topa nangma nong thupha piak sum le paite, Topa aw, kong piak uh ciangin nangma nong thupha piak ahih mah bangin Topa, lungdam takin kote in ka nuntakna uh le Topa aw, ka pilna uh le ka hihna bangbang uh tawh Topa nangma nong thupha piak sumpite Topa nangma khut sungah hong ap ka hih manun lungdam ung. Mailam hun sungah Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, nangma adin khamangthang tampi takte a man le Topa nangma deihna banga kizanga, Topa lungsim thanem zawngkhalte le Topa Pasian gilkial dangtakte adin an limtakte nong suahsak dih uh cin, ka Honpa Jesu Khrih min suangin nong piaksa sumpite nangma khut siangtho sung hong ap ing, Jehovah ka Pasian aw. Sumpi hong donsak le hong ngapsakte tungah lungdam mahmah hang. Sumdon sunga mate, lamal hoihtak le aw hoihtak tawh, lau lo taka mate Pasian min phatna hong neisak pasingte tungah zong lungdam mahmah hang. Mailam hunah Topa min a phat zo semsem ding le mate, a awte uh Topan hong zatsak ngiat nadingin amau nupa Topan a thakin thupha hong piasuk ta hen. Tuna dena kong gensa dana mate, debate tawmcik khat hong nei pak ningin, tua khit ciang la hong saksak dingin ah hiah i siate mate, Sia Thum Ungte nupa na na kiginsak hen la, tua kalin ah Sia Mangpu tawh, Pa Tuangpi tawh, Nu Nu Neu tawh, hiah Nu San tawh, amau teng li hehpihna tak tawh maw, amau in hong pai pak nading uh hong sam ing ei. Ka debate sawm teng pen suna hun nei pan na zang khin mah ngaih cianga. Sia Mangpu zong maw? Ko zong surprise ngah kha ka hih man lungdam ung ei le. Ka numei tegel uh lau kha le pasal tua tegel a nawl tua kang ding nung ei security. Ia, i bang debate nuam i hiam cih leh, Pa Tuangpi in maw, Pa Tuangpi in tu laitak khangno khat hi leng mate, khangno khat hi leng, bu nam thum maw, khangno khat hi leng tua dan hih ning, tua dan tua ci ning mate, tua nam thum gensak aw leh. Khangno zi nei nai lo khat hi lecin. Aw. Nambat khatna khangno. Tun zong bel khangno lai ing in ah. Zi nei nai lo khat hi leng ci zaw ni maw. Zi nei nai lo khat hi leng nambat khatna, hun thupisak ning. Bang hang hiam cih leh leitung mipilte in ah time is money a cih mah bang a mate, hun pen deihtakin ah thupisak le hang pen tua zong khantohna khat le khangualbatna khat ah ka tuat hi. Nambat khatna maw hun. Hun in man neisa ing. Tua ciangin ah, zi nei nai lo bang hi leng, tusun a, ya, Pa Si Ke Mang hanthot dan a mate, biakinn sungah zi ding zon zong bel hoih napi in, a hang biakinn sungah kineih khem mi tam lua in ah zon sawm masa lo. Biakinn sung tung limlim pen ci ngaihsut leng, a tamzaw pen puatham hoihna tawh kitung in ah a pualam pan i tun ciangah biakinn sungah Zion hi napi a pualam lai on kisuak thei maw? Tua in ah tua zong kidop sawm ing. Tua ciangin ah, a thumna dingin ah, bang ci ding hiam cih leh, tam lua liangin ka gen ding bang thei lo. Zen man nam thum bek cia cia ken nam 10 bang gen nuam. In ah, zi nei ding bang hi leng tusun a cih dan in ah mate, i zite bek en lo dingin ah, kei bang pen bang ci dih hiam, nungak khong a zong lai dih leng pen a nu a pa, ama cih dan a mate, a nu a pa koi ci bang khat hiam, amau innkuan sung nuntak dan koi ci dan hiam cih, i zite pen pummat pah buapbuap lo dingin ah, a nu a pa bang mai et masa leng kingah baih zaw zong ka theihna ciang khat om in, a nu a pa mai et masa zaw ning. Tua le na khawl le cin, nang cih dan bang hi leh khangnote kiangah biakinn sungah zi zong kion a ci nuam dan ei ta? Biakinn sungah zon ding zong bel, biakinn tung khempeuh zong hoih kim lo in, a hang zong leng bel hoih maw? Ahi zongin ah, a biakinn sung nuntakna le a pualam nuntakna etkak ding he, siang gen leng biakinn sung pan zong masa lo ding. Ka cihnopna, biakinn tung zo lo napi in ah, Pasian bang ci dih a, a lunggulh mahmah le a bang khat mahmah tawh. Ka cihnopna biakinn tungte a kineih khem tam lua cihna hi. Tua le ei, hi taka khangnote biakinn sung bek pan zong lo ding. Tua le hi taka khangnote zaw kineih khem vive ding maw le. Ahihna mel zong hi thei lo. A khangnote gel lo, a nupi a papi zong om inteh. Tua le na gen dan a bel zi zon kik nop tuak pian ci tangval bang hi lecin mate. Zi zon dan ding, zi zon dan ding ci den kei pong. Dena la khangno hi nawn keng la ci zel. A zi zon dan ding nang dong na hih ciang tangval lai hi leng ci na hih ciang a. Tua hong dawng hi zaw hi. Numei, khangno numeite mate, lungkia tuan kei vo. Tua, tuma beisa bang hia, i nupa kop thumte bang, amau biakinn sung mah pan zi hong zong uh in mate, hong kilet that uh in tun pen, ei i muhna pan mate, nupa hoih, nupa enhuai mahmah hong suak ahih manin a Pa Tuangpi hong gen pen na um kei vo cih tua hong gen nuam ing in ah. Biakinn sung pan a kitek napi kiciam a kikhen zong tampi om veve maw, tua ngaihsut huai. Aman pen biakinn sungah na zong, biakinn sungah zon le mu lo ahih ciang tua pen biakinn sungah khempeuh hoih kei a ci hi, aman pen a mun dang na la kha ahih ciang a maw. Biakinn sungah khempeuh hoih lo hi lo, biakinn sung a tung limlim zong, biakinn sung bek pan zong lo ding. Tua le nang cih dan hi le biakinn sung bek a Pasian om kei a ci dan. Tua bel i zi zon dan bel Pasian tawh kisai lo. Hampha na kisakna nam thum gen o le. Seven Days sungah ka om hampha na kisakna nam thum. Ya, Seven Days sungah ka om khak pen hampha ka kisakna pen Sabbath ni maw, a siangtho ahihna tuate a thak a phuang maw, tua nambat khatna. Tua ciangin ah hih i Pasian thuman thutak ahihna Lai Siangtho a manna tua. Tua ciangin ah kipattah dan hi taleh, hih naupangte pattah dan, ei U Hamte hi taleh, lesson hi taleh, tuate ah thupha, hampha ka kisa a, Lai Siangtho teltakin ka thei hi cih tua teng hong pulak nuam ing. Amen. Lungdam mahmah ei leh. Tua ciang hian U San in maw, pawl dangte tawh i nek kibat loh nam thum hong gen thei dia, i nek kibang lo mate. Ei pen suna thugen pa den latlat satsat cih dan ahih ciang. I nek kibat loh. I nek kibat loh maw. Seven Day i hihna tawh. Pawl dangte. Tua khit ciang ngapik. Ciang nam nih ta maw. Tua ciang ma tam lua, tam lua. Thum bek. Nam nih hi ta. Ngapik. Tua ciang voksa. Tua ciang ngasa a bang a. A lip nei le, a lip nei lo. A lip nei le, a lip nei lo. Tua teng. Thei teng ni mate guai. I nek i dawn mate, i kikhaihna, i hamphatna mate. Tua thei ni na, tua khit ciang Sia Mangpu in pen ei pawl sung le pawl pua khangnote kilamdang na sakna maw. Tua tawm khat nong gen thei dia. Ei pawl sung le pawl pua khangnote kilamdang ka sakna pen a masa in ah maw, silh le ten pan kilamdang sap pen phot ing. Bang hang hiam cih leh mi pawlte hi leh khangnote maw, biakinn khawng a pai uh ciangin ah T-shirt khawng ahi zongin ah puan khat peuhpeuh, jean pant ahi zongin ah maw, tua dan khawng tawh pai ahi hang ei pawlte khangno ahi zongin ah tua dan tawh pai lo in ah biakinn sunga a kilawm thei ding pen Pasian mai-a din ahi a bang a mi mai ahi zongin ah bang cia a maizum huai lo ding cih dan a kingaihsun in ah tua tawh kipai maw, a khatna. Ciangin ah a nihna ah pen pawl dangte zong a hoih lo khin cih bel hi tuan kei ahi hang a tamzaw hi dan a i etkak ciangin ah tep le muam zu dawn theih pen ei pawlten kidek zaw deuh hamtang maw. Ahi hang ei pawl ah zong a veka hoih khin, pawl dang ah a veka sia khin cih dan hi tuan lo, a tangpi thu in ah kei muh dan maw. In ah ciang a thumna pen nang hong gen ve. Ken gen leng nang gen ding bei di pen. Thumna pen ah bang hiam cih leh kikhop ding thupisak ngiat ci ni, ei pawlten. Sawlmang ngiat. Midang tawh kibang lo mate. Na pai phot vua le lungdam mahmah ei mate. Sawlmang taka a mai-ah hong ding ngeungau. Hong pai mimal kim Topa'n thupha hong pia suk ta hen. Tuna i langsaksak ding hi a Sia Thum Mungte nupa sam ni in tua khit ciangin ah a kizom in ah Pa Sut Bawite amau gel a kizom in ah sam hi ni ei. Khutbetna tawh muak ni ei guai. Hello, hello. Tuni i hun kem nu in ah ka sak ding hong pia ngiat in ah Kawl la bek sa thei ciam in ah kam tuam tawh Topa min phat thei ding ka man lungdam ung. Kong sak ding pen tuma kum 25 ma lai-a late khat hi in ah, kua sak hiam cih leh Phu Phan, a sut aw Phu Phan sak hi. Phu Phan bel thei khol kei ni, Saw Win Lwin te pawl tawh amau lawm ta ci ni maw. Tua. Kan ngei. ထိုက်သော ဘုရားရှင် နာမကို မြဲချီးမွမ်းမည်။ အသွေးနဲ့ ရွေးကယ်လွတ်ခြင်းအတွက် မြဲချီးမွမ်းမည်။ နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ခံစားရ ကျေးဇူးပေါင်းအတွက် စဉ်ထာဝရ ရိုသေလျက် ချီးမွမ်းမည်။ ဟာလေလုယာ။ နာမတော်ကို ချီးမြှောက်မည်။ ဟာလေလုယာ။ နာမတော် ဘုန်းကြီးစေမည်။ ချီးမွမ်း၍ ကိုယ် ကြီးမြတ်တန်ခိုးနဲ့ ပြည့်စုံ ကရုဏာတော်နဲ့ ပြည့်စုံနေသော ဘုရားမြတ်သခင်အား ယခုယနေ့ အချိန်တိုင်းမှာ ဟာလေလုယာ ချီးမွမ်းမည်။ ယခုယနေ့ အချိန်တိုင်းမှာ ဟာလေလုယာ ချီးမွမ်းမည်။ Topa Tuni AY hun ah nupa kopa la khat va sa khawm kha kei man lungdam un. Om hilhial tang a cih la ang san nuam in ah. Sa bawlbawl nuam ei, kote pan kong sak bawlbawl uh ciang no a siamte pen hong kilang hi in ah. Pasian min phatna nei khawm thei kei man ah lungdam peuhmah ung ei. Pai le vangam na tung pelmawh ding. Pakte vul kik lona, ciktui a kang ngei lona. Lungkhamna kuan na sia in, lametna kongpi kong zuan. Lungkham buaina om nawn lo, sianmang pong tang e. Tuni lungdam ko ding. Na zuat nop nakpi le maw, na kiang hong ding ding. Lungdamna zimhuaina aman hong dawn ding. Honpa zuanin na pai leh vangam na tung pelmawh ding. Makte vul kik lohna, ciktui a kang ngei lohna. Lungkhamna khuam nusia in, lametna kongpi kong zuan. Lungkham buaina om nawn lo, sianmang pong tang e. Tuni lungdam ko dingte, mi tungsak ken maw. Kong khua in buai nawn lo ding, kei pom hilhial tang e. Topa minthanna nei sak ta hen. Nak siam uh ei mate. I siate zong thugen thei bek i sak a le tanglai a sudawte khawng tawh na kibang uh ina mate. I siate kivakna talent tampi hong pia Topa tungah lungdam hang. Tua bek tham lo ina hia Pa Sutbawite nupa bang mate. Tu zingsang biakinn ah kikhawm dia kong pai uh ciang bus tungah ka nih vua tuang khawm in. Nang kikhawm si cia i tuni AY hun nupi le papite hun hong seu ven. No zong la dawng khat nong sa uh dia ka ci le. Aman nang mi kal khat bang kiging khol a nang tun nong gen ka cin. Ei Seven Day te bel a kiging sa dente hi lel hang cin tua teng tawh dena ka gen a le mate. Sena bang nial lo ina a hoih tak le lamal hoih tak tawh Topa min hong phat. Amah zong maw tawh biakinn ah hong pha zo den hi lo ina tuni off day sunsun ina i sena bang nial lo a, siam tak le lamal hoih tak tawh Pasian min hong phat. A tanu te nupa mate Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuna a tawpna mate a cian lai a zak nop mahmah a gil penpen ka sit khat lian om lai ina tua in kuate hiam ci le Pa Khaino te nupa maw. Pa Khaino te nupa sam ni ina tua khit ciang ina amau man ciang ina hiah siapa maw Sia Daniel hun tawm khat a pia hi ni ina tua khit ciang ina ko hun tua dan teng ina, siapate man ciang khangnote in hong zom unla tuni ina mate hun kigak ta le, nupi papite ne ngaih taka na hunte khempeuh hong awn ina AY hun nuam taka hong zangsak na hih man una khangno makaite hi ta le mimal kim tungah lungdam mahmah ung. Tua langsa teng pen a siam lo tata ka ten uh hi ina a siam tata teng pen cian lai. Bang hiam cih leh i veka sa ni ci leng zan sawt ding ahih cianga maw taw. Tua a kik ciang nong piak kik ding uh ciang ci-in a siam teng kisil lai ung cih zong zasak nuam ing. Tuna Pa Khainote a sam hi ni. Khutbetna tawh muak ni ei. Hello, hello. Ka zun khawng suak khan han e bang cia le. Nuam kei tak ei. Nungah lawmte nong gen a, John nu in eite gel la khat ding ding ci ei ci mawk a, a bang nop maw maw ci va ci kha zen. La ka teltel vua le Thursday ni ka deih uh thei nai lo. Zan ni cianga zingsang, Friday ni zingsang, hih nitak ciang limtak sin ni na, sa ni ei ka cih le kam phanna ci dih, kam siatna ci dih hiam, zan tawntung na sem kha citciat ta lai lai. Zingsang nai 7 khawng a inn tung cheucheu ka sak khialh vua le hong maisak vua. Nong tel a cih. Hong sa gamgam nung ei. Ka sung le ka pua entel in nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Nang bang hong theitel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nuk nang koih tuam zo hi. Ka gu ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min nong thei hi. Kei le kei ka kithei sang nong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nong, nong dam nong kembit hi. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Mual le guam ah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah ka bel dingin koi ka pai tuan diam. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate lamdangin lian lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua hi. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung nong hoihna. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh Ka hu samsim na hehpihna phawk ing. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Lungdam. Kai le lungdam hang ei. Nupi papite hun tua ciang hi phot inah, tuni inah Topa deihna zong hi ding hiah ka lawm hoih mahmah maw. Sia Lang Za Kap, Reverend Lang Za Kap hong om theih maninah lungdam hang. Dente amah zong a kicing zaw inah hong gen in cin. Amah pen Lashu pawlpi nei, pawlpi kem ngiat 90 le cih khawng pana, 98 pana mate a kipan hinah, pawlpi kip tak hinah, a hiang Lashu kim teng, a galkap mun teng le a mun teng pen tun gamnuai mi ci mai ni maw, kumpi galkapte ahi lo zawten la inah galtai a hong pai a maw. Inah Sia Kap hinah, amah Topa thupha sang inah Pasian nasem, ta guk bang nei inah, 87 khawng pana amah sangsia sem inah, ko dan ma sangsia sep khit ciang inah 94 pana kei sang piangthak masa zaw suak lo diam mate, Lai Siangtho sangah kah inah, tua khit ciang inah 98 pan inah Lashu Mission kipan inah maw, tua takah pawlpi a na phut hi. Inah ka Nu Vung e le, Nu Vung ding deuh le, ding le, Nu Vung le Muan Thang maw, Nu Vung maw. Pen amah ka Nu Vung kei a ding inah ka pu hinah, Mangpu a ding inah a ni maw. A nu, a pa nau ci mai ni maw. Inah Muan Thang ding le, Muan Thang a ta neu pen uh maw. Inah amah pen computer te ka tu pan inah computer man khit ciang inah audio lam diploma ngah inah maw, tua khit ciang inah tun US ah student visa apply laitak ci mai ni maw. Topan thupha pia inah a ta uh pen, hiah Sia Kap i ta uh pen Reverend Kam Suan Mung ci inah tu laitak US ah pawlpi kem inah om inah PhD candidate maw. Tua khit ciang inah a tanu nih a peng Lian Nu le Nuam Bawi te zong US ah pasal nei inah, tua khit ciang inah a tapa Lal Pu zong musician hinah, tua pen US ah music lam mah hi mate, tua sang kah laitak inah, khat Kim Pu pen Kawlgam ah Lai Siangtho sang kah laitak cih bang inah Pasian inah thupha pia inah galtai, Lashu pana hong tai inah zang lua khesa hi teng hong tung ek ai ve maw. Inah a tate inah, pate aw, nute aw, gal na tai uh, mate, na tai uh, na tawldam nading inah US lam hong hawh le uh teh ci inah Kawlgam pana pen lai sau luai teng ahi tengah appointment bawlsak uh inah tua appointment la kawm inah hong pai uh hi ci maw. Tuni inah amah Topa inah zong a lamdang a kepna zong lamdang tampi tak om, Pasian nasem sawtpi tak crusade ahi zong inah tuamtuam a bawl hi maw. Kai le amah i muakna inah khut beng ziahziah dih ni le. Siapa sam ni le. Nai 5 le minute 40 ciang bang zong kingah maw. Tha ngah dandan lo dia. Tuni hun manpha ngahsak i biak Topan minthanna tang ta hen. Tuni inah hun hong pia i siapa tungah nakpi takinah lungdam mahmah ing. Ka lawm hi inah aman zong deihsak mahmah hi kei leh i kizopna ci pak ni maw, i biakna kizopna tuamtuamte kibang lo hi mah ta leh hun hong piak manin nakpi takinah lungdam ing. Tuni AY hun, nupi papite hun lak ni, a sudaw sungtuaite lasak ni, ko kong kihel khak uh hampha kisa ung maw. In i biakinn zong nuam, pawlpi te i kalsuan dan zong thupi mahmah sa ing, nakpi takin a lungdam ing cih lungdamna pulak nuam ing. Tuni in kikhawm khempeuh Jesu minin na khut ung len ing. I khut taklam ciat lamto ziahziah dih ni ei le. Shalom kipaih dih ni ei. Shalom. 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 Lungdam ei le. I Topa kiang pan hong pai nopna daihna thupha mimal khat kim ciat tungah Topa in hong tungsak ta hen. Kha le themcik khat Topa hoihna tuni bel a tom in zaw, a tamzaw in ah teci panna dan kawm le Pasian kammal tawh thapiakna tom khat tawh zomsuak ni in ah, a masa in ah innkuan vai tawh kisai tua ciang ci ni in ah, Lasu ah ka pawlpi uh pen Emmanuel Baptist Church hi in ah, ka kizopna uh pen ZBCM tawh kizom ung maw. In ah tukum July kha ni 3 pan a kipan Lasu ah i theihsa i zaksa mah bangin ah gal nasia taka kido. Ka theih zawh bangah bel tua zah zankhua nangawn ihmu man lo lianga zankhua nangawn a dauh siau a ging den maw thau. Kikap ziahziah hi mah in kan puak kan bang ziahziah den. Tua kawma om hi in ah thu ngenngen in ah tai vet lo ding. Pasian hehpihna tawh inn zong tai inn that thum nei in ah inn muanhuai lel a nuainung pen ah om leng zong hi thei lel ci in ah tua teng tawh lungmuang takin ah a na om pen July ni 10 ni in ah ka inn vua bom hong kia in ah ka inn hong kha in ah, inn tungkhum pan lut in ah kongkhak gei kawm kap let in tua khit tak ciang inn sungah bizu puan koihna bizu zan puan koihna bizu teng kap zan suk in tua lai panin ah taman talen maw hi sual pen concrete vive a kibawl ci leng tua pen let suk a nuai ah ko a lum pen ka lupna tung vuah a bom hong kia in ah tua laitak a puak kham. Nitak lam nai 4 pawl hi in tua ma deuh nai lang khawng i sap a ko a tho pan sun tawl nga a a om pen nai lang khawng sap in ah phung pai in ah phung pai ciang a tho. Ka nupa vua tua ni limlim ko inn kim ah thaunak gin lua bom kia ziahziah hi mai ko kim tengah kai veng khawng vuah kia in ka ki-awng ngeingai kilau lua. En koi mahmah kipusuak ngam lo inn that tungnung zong kipai ngam nawn lo. Ko pen a nihna lum in ah ka pawlpi mite uh pawlkhat pen ko inn muanhuai cia ko inn hong bel. Ka inn nuai vuah pawlkhat a nuainung pen a omsak amau. Ko pen a lai khan ah om in ah ka lupna tung tektek vuah a bom hong kia in ah hong puak in ka thawh khit phung pai khit ciang a ken Lai Siangtho sim in lupna khan i a pualam lupna khan gei a ki-umna zuak cin mah sabuai tutphah om in tua laitak a ken Lai Siangtho sim ka lawmnu ka gei a tu in tua banga om pen thakhat ang ging lum dal kei in ah puak in tuate meikhung leng kei in ah tua pen ko inn sung na hi mawk in ka lai ka lai cin tua pana kilen ka nupa uh kilen a pusuak khia. Pusuak khia in ah a nuai that a tai suk in en zong en ngam lo in kang maw kang lo bang ci cih zong dip kua mahmah tua cia om in tuate a den lam cianga veng le pamte nong delh in bang ci no hiam ciang delh tua tak cianga ko pusuak ngam panin ah ka et vawle inn tung teng na bizu khawng zan zan puan teng leng mang in ah na leng na zan zihziah in ah tua bang teng tawh om cipak mai ni. In Pasian in ah a lamdang takin ka nuntakna uh hong honkhia hi. Halleluiah. Pasian in hong kem lo hileh phung pai kei leh a lum lai ding hi mawk kei ve vua. Tua phung zong Pasian hong photkhiatna khat hi mong hi gige mai ding. In tua teng tawh in a lupna khan a pangah ka upa ka upipa i tapa amah zong sun an nek khit ciangah ko koimah paikhia lo ding inn tung zong kah lo ding kici in ah lupna tek a lum. Amah zong a lupna lum in tua ko lupna i a pangah oh bek i a kidal. Ama lukham tungah a tung pana taman talen a kiletsuk pen le a dalna a man om in ah tua man teng cimsuk in ah ama lukham tung lian ah ohkhe lom khat le a man lom tang kiasuk. Amah pen siklup kha lian ahih cianga hiah kiheisuk le hiah ohkhe teng in a delh kha lian. thal lup le a tal tungah kiasuk lian ding pen lamdang takin ah Pasian in ah ko innkuan a nasemte sih theih nading pan hong honkhia Topan minthanna tang ta hen. Late nambat 118 tang 17na, kei ka si kei dinga Topa hong hotkhiatna ka gengen ding hi a cih bangin ah Topa nuntakna hong hawi in ah ama hong hotkhiatna gen thei dinga hun pha hong pia Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua Topa khatvei khutbetna pia ziahziah dih ni a guai. Halleluiah. Kha le tua tawh kizom kawm in ah i nuntaknate pulak to kawm in ah thalakna khat nei ni in ah, Late nambat 62, Late nambat 62, tang 7 pan tang 8na. Keima suahtakna le ka minphatna Pasian hang ahi hi. A muanhuai ka belhpa, ka bukna Pasian ahi hi. Mite aw, amah muang tawntung unla, na lungkhamna teng uh ama tungah gen un. Pasian eite bukna ahi hi. Tua ciangin ah Jeremiah a lian 17 a neu 5 le 7na sim ni ei. Topa in kong ci in ah, mi bek muangin mi hatna bek suanga Topa tawh a lungsim a kilehngat mi in hamsiatna a ngah ahi hi. Sagihna, Topa muangin amah a beel mi in thupha a ngah ahi hi. I simkhiat kammalte i tan ciat a dingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Kha le thugen maban zom kawm in ah, tua bang hong hih tak ciangin ah kiom ngam nawn lo. Tua zan bel giak veve, a nuai nungah lum. In ah pawlkhat in na tai dih uh hiam ci-in, tai tuan lo ding ci. In ah tua tak cianga pawlpi mite ko inn hong beel teng pen biakinn ah kituah to uh. Ko bek biakinn ah giak, i ka inn vuah giak. In bangbang hileh, naupangten lah, taten bangbang hileh, paikhia limlim mai un, i lungnuam thei kei ci-in ah. Tua tak ciangah hih bang pia om om ci-in ah, thau lah gin ciat takah ging ziahziah. Ko inn gal deuh ah mualsang khat om in, tua tungah galkapten sakhan chia in tua lai pana thaupi tawh kap. Thaupi tawh tua lai pana kap cianga pen inn paren pauh khong kilok ziahziah. Tua lai-a om galkapte pen hua Kukan cipak ni maw, tua gamsung mite maw. Gamsung miten a kap kik cianga ko inn a mual tung galkapte omna tung zo lo. Ko kim teng, ko inn kim tengah a thautang kia den. A bomte khong uh zong kia den ahih cianga ko vengah kiat citaka hong kia. In mi innkuan khat bang zingsang thau gingging in ah an ne baih ni ci-in ah an a nek laitak vua, tua ko inn hong kia sawtai dong a kicite hin, tua dongte kia in ah puak kham ahih cianga innkuan vua a veka si. Guk, mi guk maw. In a yang tua lakah naungek kha 4 a pha khat om in tua pen suakta. Tua lo teng khempeuh a vek vua si. Cih bang tuate Kachinte tua ko inn hong kiat ni a pastor khat zong ama inn a om, a inn sung pana a pusuah leh thautang leng khat in kha in ah si. Misi pen nisima tua taiakah tua zat kuat tua zahna thaupi kia in mi tua zah si cih hi den. In kilau lua, kipatau lua in a pualah kipaikhiat loh phamawh khat veivei i meh ding om loh cianga zingsang lamzi tawm kihong in ah tua laitakah taipak thau la mat zeta ging den. Tua bang teng tawh om in ah hih bang tawh piang kei in bangbang hileh, pawlpi mite kiangah zong, upate kiangah zong gen. I nung khak taktak ciang ko zong om thei nawn kei ung. I dip kolo mahmah kilau lua ta in ah bangbang hileh na kihem phot mai nung ci-in ah. Tua tak cianga ko ka pai sawm uh cianga amau zong a paikhia nuam pawlpi mite tampi om in. Mawtaw dawp, a zing cianga mawtaw ka dawp vua leh, Tongzi ciang pen nidanga mawtaw sap 50,000 cih khong ahi ve. Teng li, mi khat teng li ci. In mawtaw pen a pusuak peuhmah, galkap gei khuanawl ah galkap gei om in ah tua lai a pusuak khin peuhmah tua laitak a lut thei nawn lo. Lut thei nawn lo hi ta ahih cianga mawtaw ding haksa, ko pen a nunung lam. Mi pen pai citaka pai ziahziah nisima mawtaw pen a tultul mangmah a lengkhia a paikhia hi mai. Ni khata mawtaw a tula sim paikhia. Tua ahih cianga ciat mahmah khuanawl gei-ah dim zia lamdungah dim a om den. Tua ahih cianga mawtaw ding haksa lo mahmah in teng 4 tawh kiho. Tua ciang zing ciang zingsang nai 6 hong zawn ding ci. Nai 6 hong zawn lo. Phung sam leng la phung lai ngah lo. Tua teng tawh hih bang tawh om om piang peuhmah kei ci-inah, thau ging teng mah tawh pa tai in mawtaw ka gei a pai. Mawtaw zong inah mawtaw pen khua pualamah om, galkap CC gate pualamah om inah. Tua lai paninah khuasung le tua lai kikal, Kawlpau inah kawm leng khauhtu ka ding maw. Tua kikal pen tungbeng khawng ahi zong nah, mawtaw neu ahi zong khat peuhpeuh pai ding zong mu zo lo hi ta. Gate ten zong mu zo lo. A mawtaw uh pen a pualamah om, hong lut thei lo. Tua teng tawh bangbang hileh ka zonzon uh teng uh tawh thau la gingging, om mu zo lo, tua teng tawh lem thei kei ei ci-inah mawtaw khat hong tung inah tua inah bupsap ahih leh zui ding, tua ahih kei leh zui lo ding. Tongzi ziang bupsap teng 40 ci. Teng 40 dingin haksa mahmah in a hianga thau ging kilau lua mahmah ta ahih cianga pusuak khia ding bekbek i lungsim ah om ta. Tua ahih teh pusuak thei peuh leng sum kizong thei ci-inah tua teng tawh bupsap mai ding ci-a khat la, tua sam inah tua tawh July 12 ni-in pusuak. Tua zong a lamdang mahmah, ka sum ding zong tua teng 40 khut sungah om lo inah, a zana ciah ding ci-inah sum pen Pasian hehpihna tawh tawm khat bel kem sam in a hiang sum tangah khut sungah om lo. Ban teng kikhak ahih ciangah la kithoh thei nawn lo. Kepei a i neih kep sunsun zong kepei thohna teng khak mang khin, a tai mang khin ahih ciangah thoh thei nawn loin pawlpi mite a zin khia ding a pai masa khat le nih om in, tuaten cia hehpihna tawh kepei tawh hong pia ning in, sumtang na kep leng pian cin, ei a pai khia dingah kingaihsun lo lel ahih ciangah sumtang kep sunsun kipui a in. Tua tak ciangah pawlpi mite khat a ka leitawi ka gen leh teng 20 hong zangsak pak o ka ci pen, teng 20 hileh tua tawh ko innkuan thum paikhia thei ding ci ka ngaihsut leh Pasian hehpihna tawh thau vui, thau gingging kawmkal ah damtaka kipiak zong hi nawn loin, amah man a inn ah ka lak dih, amah zong biakinn lamah tai nuam ta ahih cianga hong ngak zo nawn loin hong paikhiat tawh lampi ah kituakin 5000 lai kat thohpi khat maw, thoh khat pen teng 50 hi in, sia hih teng na zang phot o zong khen manman nawn kha ngei, en man nawn keng hi, teng 50 na zang phot o ci. Teng 50 hong pia ziau inah tua teng tawh a zing ciang ko a bupsap ding vai hong lem hi bilbel. Pasian lamdang takin hong sikin Tongzi pen nidanga nai 6 nai 7 a kitung pen, sunga kitung ziau pen, tun pen lamlianpi teng kizui thei nawn lo, lampi kikhak mang khin ahih cianga gamlak lamneu teng kizui in, ni nih sinsen le zan khat ka pai tak uh ciang Tongzi tung zo pan. Tua bangin kipai in Tongzi ka tun tak uh ciangin ah, ka gei ah pai in ah bangbang hileh hih teng a khawl tuan kei ni in ah, Zangkong mah pai vet ni ci-in Zangkong tai suak in, Zangkong pen July 14 ni-in tung, inn sap loh phamawh ahih teh ci-in Zangkong ah inn khat sap, inn sap kha khat a cin khit ciang, dena siapa gen mah bangin ah, Mali pai ding, gospel pai kawm ding ci-in ah, taten bangbang hileh tua veve, Mali panin ah USA visa khong zong vaihawm un ci-in ah, visa appointment la ka ngah tak uh ciangah hih laitakah hong pai thei in ah, zan in ah hong tung ung ci. Tua kong zinna uh tawh kisai tua ciang a pulak hi ni. Nai bel a cing dektak hi ta in ah, temcik khat hanthotna tom khat gen ni in ah, thubulphuh dinga ka gel pen a muanhuai Pasian. Leitungah belh le muan ding tampi mihingte ngaihsutna om napi in, a belhtak, a muanhuai taktak pen Pasian bek mah hi. Halleluiah. Lashio ah ka phawk thakin bang hiam cih leh, miten siate aw, no inn muanhuai ci-in ko inn bang hong kibel ke. Pawldang pawlkhatte, ei mi pawlkhatten zong, sia aw, Inn ah om theih lohna om le no inn ah hong tai ding hi ung ci. Hong tai vo, hong tai vo, kingah lua hi ci. Mihingte bawl inn le lote le kulhte taihte in bitna hong pia zo lo hi. Bitna taktak pen Topa khut sung bek mah hi. Halleluiah. Mihingte hatna, mihingte geelna a muanhuai mahmah ding i cih. Lasu ah inn hoih tata, inn muanhuai tata kisia hi zaw. I sanggam Lahute biakinn, Tuiphumte biakinn bang 2022 a nasia taka lam uh, 2022 a honna pawi bawl. Tua bang pen zan zihziah. Sanggam Kachinte zum, Tuiphumte zum, association zum maw, nei a phoihte zum, taih inn, that nih, nasia taka kilam. Man sungah online khawng pan a mu zong i om tam? Zan zihziah hi mawk. Biuhalan kici galkap len tawh kinai pianah Sianmiauh Tuiphumte i a zumpi om, taih inn that thum a lam uh. Uah Tuiphumte biakinn taih inn mah. Tua to khempeuh inn limlim a ding om nawn lo. Vanleng tawh galkapten tua laitak pen galten tua Taizung lam kap citaka kapin tua lam a thaupi kia, tua lam a nasia masa pen. Tua bek hi loin i Kukan galkapte hong lut theih ciang, tua kim pan amau Taisung lut dinga tua kim kota om ta ahih cianga galkapten vanleng tawh bom khia ziahziah tua kim khempeuh ah. Tua ahih cianga inn bang a ding om nawn lo hi mawk, Biuhalan lam bangah. Leitunga khauh mahmah dinga i ngaihsut taih inn that li, Lasu model taih inn that li, nasia taka kilam. Tua teng khempeuh zan cip. Tua ahih manin mihingte bawl na khempeuh pen muanhuaina pia zo lo a, a muanhuai taktak pen i Topa bek mah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek hi loin ka phawk thakin ah bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Late nambat 33 tang 17-na ah sakol galkapte pen a mawkna lametna hi a, hong honkhia zo lo hi, ci. Zekhariah lian 4 a neu 6-na ah galkap tam neihna hang hi lo, vangliatna hang hi lo, keima kiang pan na ngah uh ka kha tha bek tawh na ma na tun ding hi. Tua ahih manin Lasu bang tu tung biakdiak pen Taimupa tupna, a si miau sik thana choh. Galkap lian khuanawl khuakim khempeuh ah chi lian ta lian tampi om. Galkap tam citaka om, tat khempeuh a om ahi ve. Khualai zangah Taimupa tutna kuang golpi tawh galkap muanhuai mahmah, galkapte bang ko ka pawlpi mi tawh galkap om in, mite in Lasu peuhmah kila zo kente kici. Ahi hang galkap tam mahmah i muan a leh, August kha dih, tu kha maw, tu kha ni 3 ni-in ah gamnuai mite in a vekin teng zo, galkap khempeuh man hi mawk ahi ve. Galkapte in Lasu khuapi hong hu zo in teh ci-a i lamet pen hu zo het lo hi mawk hi. Tua ahih manin galkap tam neihna hang hi lo cih Lai Siangtho pen a thakin nakpi takin phawk ing. Galkap tam mahmah i teh Lasu khuasung hong dal zo in teh cih leh a mawkna lametna suak in, Pasian dal loh, Pasian kep loh in bangmah bitna khat zong om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah i nuntakna sungah a muanhuai taktak pen Pasian bek mah hi. Belh dinga kilawm a belhtak taktak Pasian bek mah hi. Pasian khut sung bek mah muanhuai hi. Tua Pasian khut sung a bel zo dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Paunak a lian 21 a neu 31-na ah Galdo nadingin leng le sakolte a baihsa in om mah taleh, gualzawhna in Topa hang bek hi. Tua ahih manin ah leitungah i hauhna, i pilna, i siamna, i muan i suan khak a leh tuate in gualzawhna hong pia zo lo a, gualzawhna taktak pen Pasian kiang bek mah pan hong pai hi, ci a thakin ah hong phawksak hi. Nahum a lian 1 a neu 7na ah, Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin kem hi. Pasian a beel mite limtak a hong kem Topa hi. Lungkham hun a hong huh Topa hi. Late nambat 46 tang 1na ah, Topa pen eima belh le i thahatna hi a, haksat hunin hong huh pahpah pa hi. Amen. Haksat hun a hong huh pahpah pen i Pasian bek mah hi. I belh ding pen, a muanhuai pen Pasian hi. Late nambat 18 tang 2na ah, Topa pen keima suangpi, ka munkip muanhuai, kei a hong honkhiapa, ka Pasian, ka suangpi, ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna ki, ka munkip ahi hi. David kumpipan leitungah kumpi khat hi napi-in a belh a muan ding tampi om napi-in, tuate hi kei, ka suahtakna, kei hong honkhiapa, ka munkip muanhuai, Pasian bek mah hi ci mawk hi. Halleluiah. Tua nin, tua ahih manin ah tua Topa bek mah muangin, amah bek mah i suan ding thupi hi. Late nambat 118, tang 8 le tang 9. Mi muan sang Topa belh ding hoihzaw hi. Uliante i muan sangin Topa belh ding hoihzaw hi. Tua ahih manin ah tunin i nuntakna sungah ei pilna, ei siamna muang kei ni. Ei theihna suang kei ni. Pasian bek mah muang ni. Pasian bek mah beel ni. Na haksatna, na lungkhamna hun ciang i sanggam, i nu i pa, i u i naute muang kei ni. Pasian bek mah muang ni. I lungkham hunin i u i naute, mi khong i muankhak leh, i siate i muankhak leh khasiatna tampi om zaw hi. Pasian muang leng, Pasian in i sanggamte zong zang thei, i tate zong zang thei, i u i naute zong zang thei. Mi khat peuhpeuh zang thei in ei a dinga thupha hong hisak thei hi. Tua ahih manin Paunak a lian 3 a neu 5 le 6na ah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang in, nang theihna suang kei in, na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi. I nuntakna ah a belhtak, a muanhuai Pasian bek mah hi. Tua ahih manin mite le leitung nate, sum le paite, neih le lamte, inn le lote, pilna siamnate muang kei ni. Pasian bek mah a muanhuai, a belhtak, a muanhuai pen Pasian bek mah hi. Topa'n i tan ciat a ding thupha hong pia ta hen. Zaksak ding dang om na? Om kei mate, mai AY hun pen Pathfinder-te in ah hun hong la ding ahih manin ah, amau training nei ding ahih manin ah AY hun pen en nei lo ding ci mai ni maw. Tua lo zaksak ding a kisam om a leh group pan in ah kizasak ni in ah, i vekpi in ah ding ni in ah mate, siapa in ah pawlpi a ding ahi zongin ah hun zawh lungdam kohna le thungetna maw, tua hong neihsak leh i vekpi in ah ding ni leh. Kong biak uh Topa Pasian, nangma sisan tawh na leisa na pawlpi, ZAC pawlpi, tuni ciang dong nong kepna, nong dalna, nong makaihna, nong ompihna na tungah lungdam hong ko ung. Topa Pasian, tuni in ah na pawlpi a lamdang takin ah thupha hong pia ta in. Pawlpi cidamsak in, mimal khat kim cidamsak in, ki-itna, kilemna, nopna, daihna hong piaksak ta in. Lampi kihong lote lampi hong honsak ta in. Cimawh gentheite suahtakna hong piaksak ta in. Kihuh ding kisamte huhna Topa nong pia ta in. Topa Pasian, UN vai lampi kihong nai lote khempeuh Jesu min tawh lampi kihong ta hen. A kikhak lampi khempeuh Jesu min tawh kihong ngiat ta hen. A kikhak kong khempeuh kihong ngiat ta hen. Maban nei lote maban thak lampi thak om ta hen. Gamlakah lam lianpi ka bawl ding a ci Topan, gamlak tawh kibang ka maivuah lampi om nai lo khempeuhte tungah lam lianpi hong honsak ta in. Topa, gam thumna pai dingte khempeuh gam thumna pai theih nading lampi hong honsak ta in. Sangkah naupangte tungah pilna cimna om ta hen. O, sepna bawlna khempeuh ah daupaina gualzawhna om ta hen. Naitha hoih kha thum hoihte Topa nong piaksak ta in. Nasep nei lote nasep hoih Topa nong piaksak ta in. Gupkhiatna ngah nai lote pawlpi mi a neu a lian tungah gupkhiatna thupha hong tung ta hen. Mimal khat kim ciat tungah lungdamna, suahtakna, nopna, daihna hong pia ta in. Tuni AY hun biakpiakna a pat a lai tawp dong nuamtak nong zawhpih lungdam hong ko ung. Topa Pasian, ka hihkhelh ka bawlkhelh uh amah le hong maisak inla, hu ka hihna khempeuh uh, hun khempeuh, a sisian khempeuhte na mainuai-ah a siangtho a namtui biakpiakna hong hisak ta in. Ka nuntakna sung uah nangmah bek a belhtak a muanhuai Pasian na hihna a thakin hong phawksak inla hong telsak ta in. Nang bek mah hong bel, nang bek mah hong muang a, a nungta ding le nangmah hong muangte thupha ngah hi na cih mah bangin thupha nong piak nading na khut ah ngap ung. Hun khempeuh nong zawhpihna lungdam ko le ka ciahtak uh ciang inn ciat cidamtaka ka tun nading uh lamkalah mat le hen buaina tuamtuam bangmah om lo a, cidamtakin ah inn kim ka tun kim nading uh thupha hong pia ta in. Jesu minin lungdam ko-in na khut sungah ka nuntaknate hong ki-ap kik ung Topa Pasian aw. Amen.